Nom es nqa nyiaj rau lawv, lawv thiaj khav khav. Ua tej ntawd twb tsis zoo. Tsis zoo li os, tsis teb zoo ua li. Thaum nej me me los niag no niag twb tsis zoo, cog dab tsi los niag twb zoo tsis them, niag pob kws luaj lub qus liab li tiag. Nram ua kev kab luag cog pob kws mas pob kws loj loj, luag thiaj tau tau nyiaj. Yog chawj qis koj lawm, niag ua pob kws zoo, av zoo. Rau txiv rau thiab mas muaj pob kws hauv luag tau tau nyiaj. Yog. Ntawd thav txhawj cov niag pem no, cov niag pem no mas niag teb chaws tsuag tas, lawv tseem muab teb tej teb mus luaj nyob nyob ib nyuag qhov qhov ib nyuag qhov qhov tseem muab xwb tiag. Laj tau noj. Hlob cov thiab meej laij cov uas meej yawg Txawj nkawd cov nkawd mus luaj luaj pem, yog nkawd tseem tsis tau nto cov ntoo lub nto ntoo mas nkawd yuav mag them li lawm. Li tiag. Tab yog thob taws thiab ua hawj no, hawj thob taws hawj thiab tsis mag li uas niag Txawj Maib lawv ua lawv luaj tas huv huv ntshe thiaj yuav tau them nyiaj yom. Laj nim no mas tsis zoo li thaum ub es yuav mus ua qhov twg ua tsis zoo li. Koj ua li kuv niag Tsab niag ntxhais uas yuav pem los ntshe haj yam mus pem yawm txiv lawm, haj yam mus nrhiav teb ua noj pem. Yog no ntawm no Hmoob coob twb tas tiag hos. Muaj li, muaj teb tas tiag tiag. Suav ua tuaj thiab. Yog.